Астудент имш анаҳҳәо, зегь раԥхьаӡа иргыланы ҳхаҿы иааиуеит алахҿыхреи агәырӷьареи зцу аамҭа. Ирҳәоит уи иреиӷьу аамҭоуп ҳәа. Зегь рзы астудент ԥсҭазаара иацуп имаҷымкәа агәалашәарақәа. Иахьа иреиҳау аҵараиурҭақәа рҿы аҵара зҵо астудентцәа раамҭа зынӡа даҽакала ирхыргоит. Аиҳабыратәи абиԥарақәа ракәзар, ҳара ҳхаан еиҳагьы алахҿыхра ацын рҳәоит. Жәларбжьаратәи астудент имш азгәарҭон иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟынгьы. Аҿар акыраамҭа ари амш рҽазыҟарҵон. Астудентцәа ирҳәоит, дара рзы ари амш акыр шаҵанакуа, астудент ԥсҭазаара еиӷьу аамҭа шыҟам. Сара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахь санымҩахыҵ аҽны инаркны еилыскаахьан астудентра иаҵоу аԥхарра, ацәанырра, иаразнак еилыскааит, исгәаԥхоит, санышәоит, хаҭала зегьы, сҩызцәа, сара аилибакаара ҳамоуп, иԥхарроуп астудент, ақәыԥшра зегьы аанарԥшуеит. Астудент ԥсҭазаара ари зегь реиҳа ишьахәуп, аброуп иахьеилукаауа уҩызцәа, иақәлацәа, иаҳа акы удыруеит, акы уҽалаурхәуеит, зегь ыҟам астудент ԥсҭазаара, зегь реиҵкьыс еиӷьуп, ашкол аҵкьысгьы еиӷьуп. Ҳәарада, ари ақәыԥшра иаамҭоуп, ари амш иацуп агәалаҟазаара бзиа, аха иҟазар ҟалап иззымдыруа иара аԥҵара ҭоурыхс иамоу. Аҩбатәи адунеизегьтәи аибашьраан Чехословакиа анемец фашист инапаҵаҟа иҟан, аха агәымшәареи агәаӷьреи злаз астудентцәа афашизм иаҿагылон. Убарҭ ахҭысқәа роуп изхылҿиааз жәларбжьаратәи астудент имшгьы. Иахьа ари аныҳәа иалагӡаны астудентцәа ҽаҩраҭагалан аныҳәагьы азгәарҭеит. Ирхиан аԥсуа чысқәа, аҿар иршәын аԥсуа маҭәақәа. Урҭ ирыцхраауан рырҵаҩцәагьы. Астудентцәа рҽазыҟарҵон абри аныҳәа еиҿыркаарц, иҟарҵаз жәбеит иԥшӡаны, даараӡа аҵакы аҭаны. Ара иаадырԥшит аԥсадгьыл ахь ирымоу агәыбылра, иаадырԥшит ауниверситет ахь ирымоу агәыбылра, аҟазшьа, даара ақәҿиарақәа раԥхьаҟа ишырзыԥшу агәра ргоит, ҳаргьы агәра ҳгоит арҵаҩцәа. Иахьатәи аныҳәа зегьынтәарак ирыдаҳныҳәалоит. Абиԥарақәа рҽырыԥсахуеит, аамҭа ԥхьаҟа ицоит, аҿыцрақәа цәырҵуеит, аха ақәыԥшра иацу агәалашәарақәа еснагь иԥхаӡа угәаҵаҿы иаанхоит.